Oke lur ya, masih bersama Fitroh channel. Kali ini pembukaan dari Jackson Preset Audio ya, oleh kembang api yang luar biasa. Wes Hajatan Sultan tenan nih, Sony Preset ya. Kembang api ini mewah. Saya sering wis munggah lur, walaupun ada hujan pangkat robos.
tetap bisa audio bersama dua dancer cantik kita ya, ada sahabat lupa sama Aisyah. Hujan-hujan panggah los trobos ya, nggak peduli hujan iki lho, lumayan terus lho, tapi dancernya panggah trobos ya, los ya. Bisa audio Hajatan Horeg 12 subwoofer di Legok Tajinan Malang. Mantap ya. Bisa audio 12 subwoofer full foto dari SPL sama dua dancer cantik ya, tapi udan-udan panggah los di penonton di podo pinggir kabeh. Tadi yang di openingi dipakai apa ya, kembang api, tapi hujannya kok nggak reda-reda ya. Community Fitroh, Raja Official Fitroh, dari Putra Konsumsi Petani Muda Produksi. Wong kok ngene kok sampai